Hai bro, hewan ini punya telinga mirip kelinci, hidung seperti babi, tapi sebenarnya bukan keduanya. Kenalin, aardvark. Aardvark adalah mamalia unik yang hidup di Afrika dan sering dijuluki earth pig atau babi tanah. Yang paling keren, lidahnya bisa mencapai sekitar 30 cm dan sangat lengket. Cocok untuk menangkap ribuan semut dan rayap dalam satu malam. Mereka juga punya cakar super kuat yang bisa menggali tanah dengan sangat cepat untuk mencari makan atau membuat rumah bawah tanah, dan uniknya lagi, lubang yang ditinggalkan aardvark sering dipakai hewan lain sebagai tempat berlindung. Bentuknya memang aneh, tapi perannya di alam luar biasa. Like dan follow untuk fakta hewan unik lainnya ya.